Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Mojlisor Curar murubbi hozorot báiyain ókkol, beca beci cúkuriya, meherbani. Macállah, onora ze mocuwara gorór iín fúnat así beinnar óti. Tar baade mone gorí de kessú hotá añáttu hoón foribó, ziyánor zoriya daste añárar Mojlise Curar ze ekkán dhail asé, daira asé, sistem asé, simt asé, yián daste golotor uzu zargói barbar. Añáttu beci afsus lage. Añárar báiyain de salla mocuwara goitte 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 gúri gariyóre no de pointor uore aiyóre atki zagói. Ziín loiyóre hotá hoi furai no fare, ziínor honó céc nái, ziínor honó notija nái, ziínor sombonde athól faisala añárattú already añára sai félaiyi, ziínor athól faisala añára zani giyói, ziín already añárar uore sáder ói giyói. Endilla hodún jinísore barbar gurai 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 añárar gurúfor mazé aní añárar báiyaindor zehénore muntacir gorí félar. E hotá inor zoriya gurúfot asé de membar ókkolor honó zeheni kaifiyot no bodoler, ham goríbolla ekkán faisalar mazé ruhú zeno foida no ór. Dilor mazé itminani kulubólla honó sukunot fa no zar, ar daste hamor mazé muckilot dahá zar. Kiyólla? Hotáye lota bare hísabe hotá añára céc gorí no farir. Ocúbida nái, gat ocúk óileyo hotá ín no hoóile no farir de kiyólla buli hoilé, ehón Borma gobornmente lak lak kuthi kuthi tiya hóssa gorí óre gura duniyair mazé, hás gorí Bangladecór mazé ar de Arkanor bútore beca beci lobi ókkol toiyar gorí, dalala detabbi ókkol toiyar gorí, Rohingyar bútore afosor mazé anbon lagai di, Rohingyare fana gorí félla, Rohingyar bútore jurum sabit gorí, Bangladecór torofottú Rohingyar uore nifrot foida gorí félla, alomi tor uore ze duniyar dec ókkole añáralla mater, tará añárare hóraf koum hísabe sabit gorí óre añáralla no matibólla, kisim kisimor torika ókkol estemal gorí decór bútore asé de Rohingya koum ókkolore, hás gorí Arkanor de Mongdu Buzong asé de manúic ókkolore, endilla tarár egana gucthí ókkolore lobi gorí óre baáre asé de manúic ókkole ekmatro ehón Borma gobornmente ziyán sar, honó dilla PPSI, Sikkoyong, ICC ttú ze uggúa pressure, top commander Demodor Hazor uore ze ekkán niki nozor diye, yíanottú basibólla buli ei cokranto. Ehón ze báiyain ókkole eçé añárare galali gorí óre, ze báiyain ókkole añárare daste bura bála hoi óre, Rohingya koumore golot fehmi aiyé fán, Rohingya koumor zehen bodoli zagói fán, Rohingya koumor kéyal bodoli zagói fán, Rohingya koumore gumra goríbolla buli ze báiyain ókkole daste social mediar mazé duri duri óre ham gorér, ín beggún Min Aung Hlaing or tabbi ókkol. Taráre kiyóre fucá diyé, kiyé fucá no fa, kiyé faibolla sar, ín daste Bormar dalal ókkol, Rohingya koumor háyen adde, Rohingya koumor daste nuksan goríya manúic ókkol. Onoráre yián hoitam sair. NVC r mamala aijja bosóror uore bosór añára solla mocuwara gorí faisala loi félaiyi. NVC hoóde íba uggúa genocide card, NVC mani foreigner ore lombor dugga card, bidecót maincóre lombor dugga card. Yián fura Rohingya koumor agamata beggúne Rohingya ókkole zane. Kintu hodún Rohingya daste Bormar torofottú óre NVC óile NVC loiyóre honóilla foran basaiyóre táko hoiyóre, añárar koumor cóur adde zinda dilore tabá goríyore Bormar gulam banaibólla cokranto solade yián onora hoi faro de hotá. Toi hísabe NVC r uore añárattú ar honó solla mocuwara gorá no forer. NVC card hoóde íba Rohingyalla no, Rohingyalla no, Rohingyalla no. Honó halotor mazé NVC card Rohingya baháisiyot uggúa azad koum hísabe honódin kobul no goríbo, gorá no zaiyó. Kintu Rohingya báiyain ókkole dalali goríyore, Rohingya dossú ókkole daste cokranto goríyore, Rohingyar muhálef ducmon edde munafek ókkole kiccú Rohingya awam báindore dúka diyore, NVC edde borbad gorónilla zailégoi foranan basibó, Bangladece no rakíbo, théli duura dibó, en hoiyóre ze ekkán dúkabazi gorér, yián onorá honikka hanot no loibá. Arekká zibá indere NVC r hotá hoó, taráre buzái ditam saidde ki, Rohingyar mamala honódin hól no óibo, asanor sáte na Bormaye goríbo, na Bormaye Rohingya hoiyóre Rohingyare loibo, na duniyaiye Rohingyar dece zaga yiánor mazé bosóti ofan gola dibo. ICC r mamala, ICJ r mamala, UN or mamala, UN Security Council or mamala, ar endilla daste peacekeeping force or mamala, ar endilla R2P r mamala, iín beggún zodi óibar tákileyó homse hom 10-15 bosór laibo hoór. Te er bútore iínore sai sai añára boi tákor néki? Añáratte añárar théng lariyóre, añárar hát lariyóre, añáratte háñsuriyóre faní farón foribó no né? Añáratte toiyari marhala uore gorón foribó no né? Te etolla báiyain ókkol, zetará NVC r fokké, zetará Bormar fokké, zetará Mogor fokké, zetará Rohingya koumor nuksan ódde hamor fokké ham gorér, ítarar mamala iín solla mocuwarar mazé eçé no aníba, iínor solla mocuwara gorón no forer, ítarare koume zana maribó bokto ailé. Florida mazé táke de Soid Alom ar fuañijja añár uáñte aiccé, age to gom accíl, ehón daste cóitani waswasa loi, ducmonor cokranto loi, Enayetullah Kenada asé de tará uddá loi, Arizona mazé asé de Adamulla Habibullare loi, tará daste uggwá network gorí daste social media mazé ARSA de ARSA gorédde manúic ókkolore de ARSA r commander hísabe kisim kisimor cartoon banai, kisim kisimor photo banai, kisim kisimor elzam aní Rohingya koumor muúntu ze bodnam goríbolla ze ekkán bodnam cúru goijjé, iín honódin kamiyab no óibo. Hók adde batilor mazé batil miti zaibói, ar ítarar uore ankarib azabe elahi nazil ói zaibói. Iín óilde cóitan, dayyus, nizor elomor nakodor goré de manúic ókkol. E Soid Alom hoó de manúic íba foijjé de history, tammain. MA foijjé buli hoó, MA no foré, MA r qualified óiye de. BA fori, MA fori faribó hoó de. Kintu foribar toufik nai de hísabe fori no fare. Arkanor tammain ore fura zane de nai. Buzi zongor history keno dite no zane. Buzi zongor tarik, buzi zongor geography, buzi zongor seyodara pisi, buzi zongor manúicor mordom cumari, buzi zongor nangiri potowiyan neta, iínor sombonde ite daste zero. Koumore duka dibolla buli kisim kisimor hotá hoi zane, kintu kiccú no zane. Ammai baiya cin kualar de, e Soid Alome yián hoi fare de. Te hoó de ki buli hoile ARSA one zoriya, en oiye, on oiye, on oiye. Buzi zongor mazé, Mondur mazé tura gori manúic asé, iínore duraibolla, hótom goribolla, fana goribolla. ARSA yadde ARSA r cokrantor mazé asé de Muhiddin tara, Anuar tara. Ar oinno oinno maincé de asé, ítarare íte hótom goribolla buli kucíc gorér de. Aikká bolla kiyá sinta no gorór, Cokto Mamra lage Cokto no gorór. Mondu Busi loi kiyólla laiggó? En hoiyóre fura koumore daste kisim kisimor duka diyóre, fura koumore divide goríyore, borbadir uzuni zaiyóre, NVC re kobul goráiyore, Bormar cokrantor mazé eçe zaiyóre daste montiri, inde zaiyóre minister ibar kóab dekíyore, ehón ze cokranto gorér, ite bazate hot buzi zongor kanun ó hoi no fare, buzi zongor ubdi ó hoi no fare, buzi zongor tarik ó hoi no fare. Añí añár 40 lak Rohingya báiyain ókkolore muháteb gorí hoitam sair, endilla hótornak Rohingya koumor mujrim ókkol, oinno maincóre tái no dóijjum, hás gorí óre Soid Alom hoó de manúic íba, Enayetullah hoó de Kenadar manúic íba, Arizonar Muhibullah hoó de Moloi Habib hoó de íba, iín óilde Rohingya koumor bicí boro ducmon ókkol, Rohingya koumor háen, Rohingya koumor munafek, Bormar dalal. Onorá ati dolil fusár óile añí onorá dolil hoitam sair. Kiyólla buli hoile, itará age daste tura bura Rohingya koumolla maccíl de tait fare. Añí zeddúr zani, Malaysia lóti thík accíl. Tar baade Amerika aiyóre kissú din thík accíl. Yar asté tará ei zibá niki ARSAr muhálef, ARSAr kaidor muhálef, Rohingya koumor hátiyaror joddojohodor muhálef ibá Borma embesir torofottí Amerika Washington DCr kisim kisimor botabazi loiyóre itará gorér buli añí mone gorí. Zolil óile ki gori hoilé itará Bormar dalal, itará Bormar munafek, itará Bormar manúic, kiyólla buli hoilé Bormaye ziya hoór yián itará hoódde tolla. Itará Rohingyar faida nosá. Bormaye hoódde, iín asé de manúic bekkún Bangali, Bangladec de aiccé de Arkanor mazé. Itará ede Rohingya dabi goré de Rohingya nái. Rohingya ageyó no accíl, ehóno nái, sámmeyó no táibo. Yián óilde Bormar dabi. Tar baade Bormaye hoódde, ehón za kessú musibot aiccé, iín bekkún ARSAlla. ARSAr zoriya manúic iín bekkún decór baáre giyé goi. Añára kessú no gorí. Añára tuáñrar maa boinore zulum no gorí. Tuáñrar mosjid añára fura no di. Tuáñrar maincóre añára no haçi, no mari. Tuáñrar fuain-sáindore añára doriyat mela no mari, oinot félai no di. Tuáñrar ulama keram ókkolore añára kessú no gorí. Iín bekkún ARSAye goijjé de. En hoiyóre Bormaye ze hotá uwá hoór, e hotá e bái Habibullah, e Soid Alom, e Enayetullah de tarár gurúfor manúic iíne hámica ekkú dhilla Bormar dhilla hotá hoór. Dui nombóror dolil. Tin nombóror dolil, Bormaye hoódde ki buli hoilé, ARSA uggúa accámpa terrorist organization buli hoi, 2017 Augustor 25 or mazé elan goijjé. Ei hísabe itará Bormaye ARSAre uggúa terrorist organization buli duniyaire hoór, nizeyó hoór. Toi endilla ódode Soid Alom, Enayetullah, Habibullah itarár gurúf ibáye ódode ARSAre itará terrorist organization hoór. Tóile bái, en ókkol Bormaye hoódde terrorist organization, itará tinizone hoódde terrorist organization, ARSA. Tóile Bormar hotá loi itarár hotá loi eggúa. Dui nombóror mazé, Bormaye hoódde iín bekkún Bangali, iín bekkún Arkanor no, iín Rohingya nái, no accíl, nái, no táibo. Itará yó hoódde endilla. Rohingya óre thanthani di faida nái, zeddúr asé eddúror mazé zaiyóre tái fari né saigói. Bangali óile Bangali ri, NVC óile NVC ri. Tóile Bormaye sáte endilla itará gorér ki no gorér? Onora báfi só. Hotá buijjó né? Te etolla hoódde, zetará niki Borma, ziín Rohingya koumore Arkanottú hótom goríbolla fáisala loiyóre, 70 bosór lóti 30cúa operation goríyóre, gura duniyar agamata 35 lak manúic gorí felaiyé, 2-4-5 lak manúic asé. Iínolla dorodi kualadde ehón e Soid Alom, e Habibullah, e Enayetullah. Itará ki koumor dustó naki ducmon? Onora só. ARSA no óibar age, e 29 aste military operation goríyóre, 30 lak manúicoré decór baáre gorí félai diyan, Saudi Arob, Dubai, Pakistan, Bangladec, Thailand, Malaysia, gura duniyai gorí félai de, to ARSA accíl niki? E to ARSA no accíl. Tóile iín kiyólla itará goijjé? Zodi Borma etó dorodi óile Rohingyalla buli, onora ekka báfi só. Rohingya koumor bútore zeddúr activist asé, manúic asé, ham goróiya asé, siyasotdan asé, politician asé, ze honikka zodi Bormaye ziyán Rohingyare hoór, tuáñra bideci, tuáñra Bangali, tuáñra Bangladecor, tuáñra Rohingya no, tuáñrattú e decóttu óito mone óile NVC loiyóre hom foribó. E hotá iínore kobul goríyóre hoódde manúic iín bekkún Rohingya koumor goddar, munafek, háin. Córot sára añí dolil pec gorír. Eçé honó hékmot nái. Añára Arkanor táinda así, añára Rohingya, Arkanor mazé añárar hók asé, yián añárar dabi asé, yián no faile añára more fán yiánolla buli joddojohod goijjum, dorhar óile fattór loi zendilla Falastini ókkole asé Israelor mukabela goré, añárar báiyain ókkole adde, añárar awame adde, añárar ARSAr mujahidin ókkole fattór loi, luwa loiyóre, súri loiyóre, añára mukabela gorí mori zaiyum boi. Añárattú honó añárar mukabelar mazé añárattú nái, no táileyó, gairot, hamiyot, imanor joc, añára daste loiyóre ducmonor mukabela goijjum. Añára maddi wasail óitou sailé táikkum. Yián asé, yián loi añára mukabela goijjum. Yián óilde ki añára Rohingya koumor daste zorurot, yián óilde ki ARSAr philosophy. Eén jozbator mazé hotá ekká hoó zar, biyaramor mazé guccá aizar goi añáttu. Ei ducmonane Rohingya ókkol koumiyotor namot, koumor mofador namot, koumor faidar namor mazé koumore gumra gorédde tolla bóli añí mojbur óiyi. Bout din lóti sobor gorí accílam, nam dóri no hoibolla. Kintu tará zettó niki añár nam dóri, Anwar báir nam dóri, añár waifor nam dóri, añár fuaindor nam dóri, añár hándanor nam dóri, hé, añár gucthír nam dóri, añáre daste elzam ókkol aní galagali gorér, tóile yíanor bodola, ईंट का जवाब पत्थर से देना होता है। Aijjó no hoi, samme hoi zaiyum, जैसा को वैसा, फिरौन को मूसा, endilla daste añára yó honó cup gorí sai no faijjum. Bicí sobor gorí sai. Zeto sobor gorí, tará mone goré de añára komzur. Zeto sobor gorí, tará mone goré de añára golotot. Incállah, summa incállah, ARSAr commander in chief, añárar Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi, marde mujahed, hók rastar mazé sale, ibar bútore honódin daste ekkán ek zorra borabor daste héyanot adde, beimani adde, endilla hóraf jinis fa no za. Tará daste aijja ei Amir sábor daste cáne cókotor zagar mazé tará galagali gorér. Hé? Añára sai táki hoto bordac gorí fare. Añárare gail der honó osubida nai. Kintu añárar Amir sábore zodi galagali goré, añárar commander in chief ore zodi tonkid goré de galagali goille, añára honikka daste bordac no goijjum. Añárar Ataullah Jununi, añárar Amir sábor fisé lakkó lakkó manúic ókkol daste followers asé. Ar dilla cót cót házar házar daste manúic ókkol asé. Woktor uore zahér óibo de aijjó no aiyér de. Incállah. Báiyain ókkol, tale hotá hoile no óibo, hoóde muúittú hoóde mon keze hotá hoóde hoó, hoóde maincóre hoóde matá firai fela, enkán hoóde hoi zaniya, ei Soid Alome hoódde, hé? Soid Alome hoódde, muúittú eturilla ekkán hotá hoi zaniya, bilai ore hoóde, daste ARSA dawot der. 40 lak Rohingya koumore hámica hár wokto hár minitor mazé, incállah, biiznillah, bela rok tok sára, dor sára, incállah, hámica koumore sóhi rastar uzu dawot diya táikkum. ARSAr uzu dawot diyum. Zetukkun Allaye ARSAr de hamle bolla monca asé, zetukkun loti ARSAr commander in chief zinda asé, zetukkun foijjonto ARSAr mujahidin ókkol zinda asé. Incállah, summa incállah. Ekkána gorí buzí dógo, tarif goijjé de kiyólla, Arkanor tarihi masalar mazé, Arkanor inkilabi joddojohodor mazé buzí dógor manúic ókkolor beca beci kirdar ahámiyot raké. Endilla Mongdor manúic ókkolor kirdar ahámiyot raké. Endilla Fattorkilla, Cokto, Momra, hár zagar manúic ókkolor kimot ókkol asé, endilla báiyain ókkolor kirdar ókkol asé. Añára zuaccíl de ki añí Rohingya koumor bútore ettefak ettehad aníbolla, Rohingya koumor daste elakai daste asubiyotor uore daste fitiritor uore zehen bodoli giyé. Rohingya koumor daste elakai daste asubiyotor uore daste fitiritor uore zehen bodoli giyé tolla. Hár elakar maincóre tarár elakar daste háisiyot adde, tarár elakaye koumolla ki faida goijjé, tarár elakattú hondilla manúic ókkol uiththé, taráttu uiththé de manúic ókkole Rohingya koumolla ki ki bála ham ókkol goijjé, bála ham goitté zaiyóre ki ki búl ókkol óiye, ín beggún ekkán bade ekkán tuli dibolla bóli daste añí zettór mazé rastar mazé añár báiyainde sual juab goijjé de añí uçí uçí aiccí. Ehón añáre daste ítara fisé lorar. Tariki bái buzí dógor mamala, tariki bái Mongdor mamala, te Aikkebor mamala kiyá no hoór? Aikkebor mamala yó hoiyum, Fattorkilla Cokto Momrar mamala yó hoiyum, Mongdor mamala yó hoiyum, buzí dógor mamala aijjó no fura. Kintu tui añáre mojbur gorór, etolla añáttu hom forer. Soid Alom bái, tui uggwá somai peñaci buli hoi dabi goró. BA history, MA history foijjé buli hoó de uggwá manúic buzí dógor. Ferullar. Tui buzí dógor sombonde ki zano? Tui yián hoi faro né? Tui yián zano né? Ehón buzí dógor mazé manúic hudúr asé de yián? Tui de yiáno no zano, gar ekkán asé mator deri. Ehóno buzí dógor mazé 2 lak, 2.5 lak manúic asé. Hoi faro né tui? Ehóno yián buzí dógor mazé. Kiyólla? Ehón gura Arkanor mazé Rohingya asé de 6 lak. Buzí dógor mazé 2 lak, 2.5 lak manúic ehóno asé. Kintu tor baf Borma governmente United Nationore report diyé de, añár eçe 55,000 Busidongor mazé kalla Bangali asé, Musolman. Report sairé kúli sagói, behaya, becarom manúic tui. 2017 or mazé, zettór mazé UN e demographic population or hotá report sai Amerika giyé UN e. Héttor mazé 2014 óite 2017 mazé Busidongor mazé Bangali kalla lumiyo 55,000 asé buli hoiyóre report diyé de, report e foijjós né tui? No foille yá tuáñre forgói Google or mazé. 2,55,000 or mazé 55,000 asé, 2 lak nái buli hoiyé de, kiyólla hoiyé de? Ín mari félaibo de, ín furai félaibo de, tolla nái buli hoó de íte. Hom se hom 1 lak asé hoitó. Hom se hom 1,50,000 asé hoitó. Íte hísab der de duniyare, Busidongor mazé 55,000 manúic asé ehón. Yían uddúa no buzódde manúic tui. Hoó de añárar manúic ókkol de furai félaibolla bóli añára kucíc gorír. Ítara furai félaibolla plan loiyóre rogom uddúa uore tuli di raikké. E 20-50 házar rakíbo de dalal asé, tabbe asé, tora dila asé de, tora ekala guccí asé de, ín táibo de ri. Ar 2 lak zin asé, ín ore hótom gorí dibo de. Yían uddúa no buzódde manúic tui. Ki tamai peñacon goródde tui? Telifon uggúa asé, loliyóre eçé zasé, oçé hoibi, oçé hoibi, maincóre command goribi, million dollar lagibo hoibi, uggúa kitab likíte 50,000 dollar lagibo hoibi, oçé uggúa kitab likíte 50,000 dollar lage niki? Ín tottú muk zuban asé de, ín sábaile 2-3 házar tiya lagibo de na, 50,000 dollar kiyór uore magódde? Kiyór recharge goródde tui? Zindigir mazé recharge goijjíli né tui? Aijja zasé 20 bosór Amerika táki óre zasé, 1 gónta somoi tui Rohingya koumolla eçé no dos. Eçé 12,500 manúic aiccé. Fottí zonor mazé asé koumolla ham goijjé de asé. Fottí zone UN ot giyé, UNHCR ot giyé, tar bade State Department ot giyé, White House ot giyé, hár zagar mazé giyé, muzahara goijjé, conference goijjé, UN Security Council or mazé uiththé. Tui tor fura 20 bosóror zindigir mazé Amerikar mazé duiyán gónta Rohingya koumolla rasta laimmot de asé de tui. Lamba lamba matór de tui. Añárar kiyólla mojbur gorór toré giya goríbolla. Aiccé loti bái, aiccé loti zasé, eçé ham goitté, ham goitté, ham goitté. Sina fári óre bypass surgery gorí goijjé no tottú ehón. Ó dimagé mori zabi ki tui? Allar gozob nazil ói zabi tor uore. Tui añáráre kene galali gorór uçá? Tor hoilla sira no ni yá? Amerikar mazé 5 bosór mazé siri zaba, tottú 10 bosór lagi kiyólla? Yián no buzós tui? Beci salak de. Añára 1999 or July mazé aiccí. Añí 2005 or mazé asé giya faiyí. Citizenship faiyí. Tui kiyólla 2000, 10 bosór bade for? E niyot háraf de tolla yá. Hókkor mazé maincóre golot fóñsai de tolla. Sobor gorí, sobor gorí no mati buli beça, tui zasé eto boro beyadobi tor. Tor cúndor gorí hoileyó no buzós, buzá hoileyó no buzós. Uçá beçiwo aníbolla buli, ziwo aníbolla buli, tottú tiya nai de, uçá maincór muhtaji gorí ana foijjé tottú. Yián óile cíkar gorí na. Há? Tor beçi fuain aníbolla, tiyar zasé form fill up gorí no faredde, har modol gorí ana foijjé na, bafi saicce na. Há? 20 bosór ham gorí uçá beçi fuain sponsor gorí no faredde uggúa manúic tui. 10 bosór mazé citizen no foijjé de uggúa manúic tui. Maha óiye uggúa manúic tui. Tui abar añáre weapon gorór. Yián bad de. Yián afosor mamela no hoiyum. Tora de Busidongot asé de zedún lidar ókkol asé. Even zibá niki edin na zasé, Coso hoito hotá, ibáre yó añára condemn gorí. Rengunor mazé. Endilla zedún decór bútore asé de Busidongor lidar ókkol bekkún, Busidongor baáre asé de lidar ókkol bekkún, Busidongor zedún manúic activist asé bekkún, including Tuan King, Nesan Lui, ar zedún asé bekkúnore challenge gorí hoiddé. Study gorí añáre juab do. Zettór mazé Britice zettór mazé Arkanor mazé Spank Aung San Suu Kyi goijjé, ettór mazé Busidongor mazé manúic hozon accíl? Yián ekká sinta gorí só. Tar baade Busidongor politics goríba. Busidongor maincóre izzot gorí aró attú beci tarif goríbar asé. Añár bái Cuaimongore hoiddé MP. Ehón ehón Busidongor mazé 21 lak manúic tom óito 2030 bosóror bútore. 2.5%, 2.5% zodi manúic ín zodi bari aitó, accá, Busidongor manúic zedin añára age accíl, zettór mazé niki 1500 erai cáicele mazé, hé? 1820 mazé, tar baade Briticor amolor mazé, e Busidongor mazé zedukkún manúic accíl, ín zodi ehón hísab gorí aile, aijja 21 lak manúic Busidongor luure óito 20. Baade Briticor amolor mazé, e Busidongor mazé zedukkún manúic accíl, ín zodi ehón hísab gorí aile, aijja 21 lak manúic Busidongor luure óito 22.1 million. Hísab kitab zanon né? Óta 2.1 millionor zagar mazé yá asé de óilo 55 házar. Añárar hísabe 2 lak, 2.5 lak manúic ín hoçé giyé goi? Million manúic tom óito de 5 lak, 2 lak, 3 lak kiyólla giyé goi? E Bormaye kiyólla UN or mazé 55 házar dahár? Ín buzó foribó no né? Ekkana hísab gorí óre, tamai óre, leila gorí óre, hé? Tui abar dase lamba lamba hotá hoór, Mogor lidar ókkole ki hoór? Mogor tamai peyasi ókkole ki hoór de? Report be no forer niki? Moge leké de, Mogor tamai peyasi, tui de tana ókkole Moge leké de, ín uddá to no foror tuáñra. Ei যে না লিখে দিয়া, kitab titab to no foror tuáñra, report no foros. Ítara leikké de, ehón ehón ziín niki 7 lak, 8 lak manúic aiccé buli hoór. ARSAr zulumor zoriya, ín noiya no. Yáttu aró beci accíl de, document ókkol añárar hátor mazé asé, añára faiyí, tui de na gorí. Añí mastor Anuar sábore hoitam saidde, one kitabor document án bair goró. 1942, 1942-or haçahaçir mazé 1,20,000 manúic mari felail de, maiyafuain, morotfuain, bura, juan. Ruáñgor mazé 350-cán fara zalai diyé de. Ar ettór mazé hoddúr manúic Bangladecor mazé refugee óilde, jinis ekka bair goró mastor. Doctor Shwe Lwin Maung kitab lekí diba foriso. 11 lak manúic refugee óre Bengalor mazé aigil goi 1784 baade. Yáttu aró beci. Iba second term, ehóno diba. Yar age ítara kélai felaiyé Ruáñgor mazé, Ruáñgore furai felaiyé. Arkarottí 1.1 million manúic Bengalor mazé aiyére, Rongpur, Dinajpur, Parbotto Cottogram, Muskali, Sokoriya, Indilla, gura Baskali, eçé aiyóre zasse sahara loilde. Iba horai giyói niki? Yián niki eçé 6 lak manúic, 10 lak manúic, 12 lak manúic asé, ita bes sukot dewa hoódde. Yar age ze tuáñrar hándan Rohingya diya mariyóre furai felai, gura Ruáñg soddo taba gorí diba laiye. Hotá iín monot nai niki? 1942-or ziba niki haçahaçi, genocide. Íba loi íba loi ki forók asé? Yáttu beci goijjíl. Tar baade añára húc noói. Iín haré haré buzaitam mui añí. Báiyain ókkol, elakai asubiyotor hotá nohoiyó. Bormar plan. Foila cúrur mazé Ruáñgor bútore asé de ín hótom gorí dibolla takot íba. Tar baade dui nomborot takot Mongdu hótom gorí dibo. Tar baade tin nomborot Busidong takot hótom gorí dibo. Ki takot asé de ehón? 5-6 lak manúic. Ei obosta óibo ehón ítara. Óde ARSA lla bóli manúic aigiyé goi de, manúic ín basa foré de. Ín basi no fare ba, onikka basai no faribo. Zetará tabbe, dalal, munafek, Bormar gulam, óiyore táibo, NVC diyore, tará be tái faribo de. Rohingya namdari ezzonotte tái no faribo. Añí yar age hoiyí, Busidongor, añárar murubbi, Rohingya koumor fakhar, M A Gaffar, MP sábe, 1947-or mazé Rohingya íba alok zat. Rohingyar identity dó foribo de 1947-ot hoilde hotá yián añára gorí diya. Tuáñra yar muhálef goródde Busidongor maijjé. Busidongor Busidongor zomin yiáne, Busidongor zomin yiáne, añárar Jafor Kamalor dilla mujahed foida goijjé de zaga, fohóror zaga. Abu Ammar Jununir dilla bahádur foida goijjé de fohóror zaga. Biye Jafor dilla belus koumor hédmot goré de lidar toiyar goijjé de enkelabi fohóror zaga. Biye Shobbir dilla komandar toiyar goijjé de zaga. Yián dase beci Arkanor siyasotor mazé ze fuaye daste parliamentot tíaiyóre Rohingya nai hoddé nai no buzí, tuáñra Rohingya no dekó niki? Rohingya zama ettá dhale asé. Rohingyare no dekíle añáre só, añí Rohingya. Endilla dabi goríyore eto boro luwettor mazé, parliamentor mazé 460, 700 zon asé de, himmotor sáte, bahádurir sáte luwetto ógotar bunti sína kúli hoi faijjé de manúic ín toiyar goijjé de Busidonge MP Shwe Maung. Hotá buijjó né? Aijja daste Rengunor mazé Rohingya koumolla dor tole daste foriyóre, ehóno daste full fledged ham gorédde añárar mastor Anuar. Añára daste Webenu, Injiniyar Taher, ítara Busidongor fura Rohingya koumor mamalare Bormar bútore zimmadari adai gorédde, e Busidongor e bahádur manúic íne. Buijjó né? Endilla ekkán Busidongor manúicor namore kiyólla hóraf gorór, Enayetullah? Kiyólla hóraf gorór namore, Soiyod Alom bái? Tuiyó to 600 umor mazé accíla. Tarattú ziyán hom forer, kanunor bútore hom forer de yían no buzí kiyólla faror? Borma governmentor montri hoi no farer de no hoór deri. Hotá buijjó né? Kintu Rohingya koumolla ham to gorér tara. Drinking e gorér de ham sára duniyair mazé. Tara adá inci ham uzu gorí faribi né théngor tolar? Nesen Mingor théngor tolar zai faribi né tui, Soiyod Alom? Basingor wife, Siya Mar théngor tolar zai faribi né tui? Tara gura duniyar agamata zai zai ere daste Rohingya koumolla ki gorér dehó zano ni? Hé? Busidongor manúic, aijja gura duniyar agamata Rohingyalla sóhi ham gorér. Kintu tui daste Rohingya koumolla nuksani gorór, Soiyod Alom, Enayetullah. Ekkán sóhi ói zagói bazi. Tuáñrar hotá koume accept no goríbo. Koumor hálot hoi no faros. Koume cótkara 90 zon maincé dilottí ARSA re support goré. Zoban kúli hoi no faredde, dhoradde. Ín no dhoradde, foida goríbolla buli añára kucíc gorídde. Hotá buijjó né? Te etolla elaka loi hotá no hoiba. Busidong, Mongdo, Rasidong, Faturkilla, Cokto, Mombra, Aikka, Mrebung, Pokto, Palawa, Gua, Cokyu, Sendri, Remri, ín beggún Rohingyar hók asé. Ín beggún ek zagar manúic. Arkanor Rohingya, uggúa Rohingya, Arkanor Rohingyar awaz, uggúa awaz. One voice. Hotá buzí faijjó né? Ze kurbani daste Mongdu Busidongottú diyé, e kurbani no óito buli aijja Rohingya koum Arkanor mazé táito no faitto. Kiyólla 1942 or mazé Rohingya koumor bútore asé de lemro mari odekkete asé de, ínore hótom gorí di félaiye already. 42 or mazé, 42 mazé. Allah e daste, buijjó né? Ehón tuáñrar uore emtehán aiccé. Mazire yad goró, ar thík óiyo. Só tuáñra. Ruáñgor mazé añárar, tuáñrar maa boin ókkolore zulum goijjé de kaháni añí eddin hoi deháiyum tuáñrare. Ehón to aró beci. Hotá buijjó né? Aijja Ruáñ hótom ói baade ya, tuáñrar gán hótom gorór deri. Bormar to plan óile beggún hótom gorón. Rohingya hoó de zati ba Arkanot no tákon. Aijja tui hoó de añárar manúic ókkol de asé de, ín ekká duraito sódde né. Yar age 45 lak, 40 lak durai de ín, ARSA ye durai de né. Akol nai de, buddí nai de manúic ókkol. To bahar hal, mone hoile bazi, tuáñra ze fañs só hát zon peiya ceiya asé de ín beggún aiyóre tebulot boiyó bái. Añára dui sair fañs zon boiccúm. Sóhi ki ARSA naki golot? Bormar governmentor policy ki sóhi naki golot? Tuáñra gorór de sóhi naki añára gorór de golot? Tuáñra zodi buzái faille, añára honódin, honó halotor mazé Hátiyar loi lorai gorédde, besóre sobore halotor mazé defense, defai, self defense ore añára no goijjó, tuáñra hoddé nila goijjó. Gurufore uore hoiyóre, 200-250 manúic asé, tará fua fua, fua fua goríyore, galali goríyore, ora siyasotor mazé galali asé niki? Tui kiyóre galali dor, añára siyasotor mazé? Siyasotor mazé beçiaindor hotá aní fare niki? Siyasotor mazé fuaindor hotá aní fare niki? Siyasotor mazé femilir hotá aní fare niki? Tui no aile problem asé, tui no aile ho. Ya, añí hoidé nila hoi aiya. E Enayetullah, e Soid Alom, age tuáñra duizon aiyó. Mouloi Habibullar to bad di kiyólla, ibá to second category-r manúic. Ar hono dusti wala no. Tuáñra age añáre fight gorí aiyó. Añáre buz di fare no, só koumore buz di fare. Añí yó koumore pec goijjí, tuáñra yó koumore pec goró. Koume faisala goríbo. Koume faisala fisé gorí aibó, kintu tuáñra personally goille table talk goríbolla, ere round table-or bebosta goró. Ki añára bekkún Florida aitam naki tui ere New York-ot aibi? Ar sizin gorí faribar. Guruf loiyóre hoi ai, añí hoté ibá Rohingya Mojlise Curar mazé hoidde, ibá guruf hotá iín bekkún, onora hár gurufor mazé cáya gorí do. Challenge. ARSA-r hók nahók, NVC sóiya hók nahók, difai no sóiya hók nahók, yiánor challenge rakílam. Fottí gurufe gurufe iín cáya gorí do. Hono hóuf nai, hono dhor nai Amerikar mazé. Iín fool ókkole dhora de, añí no dhorai. 20 bosór óiye Amerikar mazé. Dúkabazi, zindigi bór Arkanor zere lorai gorí tái no faribó. Ya Ataullah zettót mazé asé, Ataullah general zettót mazé Arkanor mungdu buzí tái ore, tái fare de sabit goijjé, añárar ehón fit utar. Bangladecor mazé añára de asé 20 bosór zindigi borbad gorí aiccí. Fare, fare. Ar hoóde ki goijjé bóle añáre challenge gorér. Háir. Añí ar gurufór báindore beyadobi óile maf sair. Kiyólla bóli óile maze maze zaste endilla hókkor mukabela gorón fore. Tuáñra mató de yián ói, tuáñra matá loi ar matá loi forók, kiyólla ibá ar dustó, ar fuañijja. Hotá buijjó né? Allar waste dusti, Allar waste ducmoni hoó de ibá. Al-bughzu lillah, al-hubbu lillah. Ei yián uore hotá hoiyí, Soid Alom mati aitoi, Enayetullah mati aitoi. Kintu hotá hoibar tui dolil diyóre hotá hoibi. Buzí de ummade hoówan cóor asé de. Buzí de ummade hoówan giya fara asé de. Hoówa manúic asé de. Hon hon farat hudún asé de. Buzí de ummar ki óiye no óiye de. Iín bekkún data diyóre aibi. Ar ze report añí no loiyum, zodi ibá UN ot no dóile. United Nation ot submit goijjé de document on foribo. Ar buzaite. UNHCR or mazé submit goijjé de document on foribo. International investigation zibá goijjé FFM, ibár document on foribo. Kabel kobul ibáre de. 1.4 million dollar hóssa gorí ore American State Department e Rohingya koumore nosol kuci goijjé de document ore banai aiccé, ere bútotte on foribo. Tor galor hotá no loiyum añí. Duniyar yó galor hotá hoile no solibo. Ibá challenge tuáñralla buli. Zetukkún manúice ARSA re zaste tuáñra mukabela goittó sór, nahók hoitó sór, ítara bekkúnor hañsé challenge ibá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí hotá céc gorí.